Ogni tanto scappa una festa Che cosa voglio? Mi hanno trovato inizio Ma la faccio un po' un torto Io me la immaginavo molto più semplice Sitten on a wheel Waiting for the perfect chance Trying to figure out how strong are my opponents Maybe after this next curve Adrenaline rushing through my veins I'm drafting And then I break out of the slipstream There it goes This is the decisive job There it goes I can almost see the finish line There it goes This is the decisive job There it goes Victory is mine Una opinion che serve per riuscire ad raggiungere un obiettivo In un modo migliore Se io dentro di me Non credo fino in fondo Al fatto di avere una buona proposta da fare Allora non mi ci impegnerò Fino in fondo There it goes There it goes This is the decisive job There it goes I can almost see the finish line We're going to turn white We can still see the math SPEC that is specific output of the Euro- Brigadval